Meluap sedikit itu air. Meluap. Kenapa ndak mau turun-turun? Apa bedanya di sini?